My people, wahala full everywhere o. Sarah Matches, because of the video wey she do, a lot of gbagagba schools come begin dey happen between her and Judy Austin. Right now now, Judy Austin come vex so say why Sarah Matches go go begin reconcile totally with Mama Rita. A lot of person say na prank o. I no come know be that o. Why a lot of person say why Sarah Matches go do that to Judy Austin? Say dem no like that kind of behavior. Right now now, the one wey come chop the internet, Sarah Matches come out, come begin dey drag Judy. Come and give me my 1M, which is 1 million. That money loud o. Right now now, his sister come out, begin dey drag her. Say make e keep that secret. Maturity gives her time. That Judy will not pay if she continue to drag Judy. You don't drag her because we show you the world the kind of person you are. Friendship. My people, sometimes I go dey talk say people dem dey dey bias. I no know which kind sister this one even be to am. How you go dey talk like this? Before Judy go block Sarah Matches, did she give her notice? Na that one me dey ask o. I greet my correct correct people according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, bigger love, na God go bless una. Na wa, hey, I dey see something, I go begin dey shock the way some persons dey respond some kind situation. Right now now, this Sarah Matches, she never even do any wrong to Judy Austin o, according to me, because she just come out and said, "I have made peace and I want peace to remain." That is only thing I know she did. How come Judy Austin come take offense and begin delete all the deletable from her page? That one no even reach this lady. She come again, block her for the blockable. Not even only her, even the so-called and the shameless man wey we call Yul Edochie. E don reach like that. This woman come and say e no fit for wahala. The wahala is too much upon her head now. Say e no fit for the way people dey curse am. Say e value im life. E value the life of im own son. E say, ah, if im own head strong, im pikin head nko? Na im make this woman run kitikiti, run katakata. E come run come out o. E come talk say make the world abeg, make Rita Edochie, make una let this thing be bygone. Make una forgive me o. Say e no know say the matter go be like this. How come some person still come dey blame our Sarah Matches for doing the right thing? Oh, or she for no apologize at all? Abi na that one una dey talk? This woman just did to me o. She just did the right thing and free herself from bondage, because she has really been inside captivity. They just be like person wey dey cage, when dem dey say do am like this, she go really come out gbegezube, come really do am the way they say make e do am. Come be like say, no even be like say she was not agent they are using. But at the end of the day, this woman now realized that, ah, I can no longer be agent for these people. I have to waka my own. I have to come out o and say, public, abeg, make una no put me for una heart. Make una abeg, make una forgive me. Hey, hey. Na wa o. Blocking herself, it has nothing to do with all this matter. It has nothing to do with all this issue. For me, my people, some person still dey doubt this woman o. Sarah, someone said she still saw you and Judy together again after you said you are not supporting evil. If you truly you are not in support of this evil again, go and unlock what you lock and untie where you tie you, to come back to his normal senses and go back to his wife, May, and children, because you know the genesis of this matter. In fact, you are the root of the matter. end it finish and for once and for all. This matter, e come get as e be o. I wan come talk say e be like say e come dey get K-leg, the way me I take dey reason am o, because some person say maybe she dey try to do prank. You are trying to tell us it's a prank? Hey, hey, I don't really get this. Now you don already dey drag her for 1M. Judy pass 1M, so rest. Look for another content to start what you cannot finish. The name of looking for followers and likes. No dey mumu yourself for social media. This is not true now. You just wan traffic. People say this thing wey Sarah Matches come do so na lie. Ah, I come dey wonder because the way people come take dey respond to her, her sisters come dey respond to Sarah Matches, say Sarah Matches come lie for Judy head. Say some persons come still come again o, dey say na plan work. Say Sarah Matches and Judy Austin know what they are doing. Hey, wey my people, but this one, if na really plan work Sarah Matches come do, hey, if e set, Sarah Matches go smell e bum bum o, because I no go just imagine say this whole thing wey you dey do so, say na prank. Hey, wey Sarah Matches, no start wetin you no go fit finish o, because I no come understand the way some person, why some person still come and say why Sarah Matches go come betray Judy Austin just because of 1M, according to her o, say which kind friend she be. But this friend have been standing out for this lady. She has been receiving all the gbas gbos for her sake. But that time, Judy were happy, happy for another woman wey the matter sef no even concern, wey e no even dey shook the man wey dey shook you. At the end of the day, she was receiving all these gbas gbos just for your sake. I wonder o, even then some persons was even thinking say abi Yul Edochie come still dey chook Sarah Matches? Because nothing wey person no go see for this life. Well, all these ones make we dey talk, whether Sarah Matches o, he and Judy Austin dey sit down plan am, or na the real thing Sarah Matches dey do, the end shall tell, because nothing dey hidden wey e no go still come out o. E go still show face again for anywhere at all. They say if you are doing good, you do well. If you no dey do am well, my dear, you just dey bring out your leg and yourself dey come out. Na wa o, this friendship e tie wrapper, e come tie sokoto for people to see say na this kind thing na im dey happen like this, because e come just dey happen within a twinkle of an eye to see say Sarah Matches just repent gboza gboza like this. I shock to see am o. Well, my people, make we dey watch.